Adi yang punya motor spin, bengkel. Bagaimana Pak Adi setelah menggunakan minikon motor? Bagaimana Pak Adi? Ngomong dulu. Kenapa Mas Adi pernah pakai minikon motor? Bagus. Sekarang setelah menggunakan minikon tidak pincang lagi. Iya. Begitu minikoners. Ini sudah terpasang di Suzuki Spin. Katanya yang tadinya pincang sekarang jadi bagus sekali, dahsyat sekali. Ini produk yang betul-betul akan membuat bisnis kita mendominasi di Indonesia. Salam yes, salam ajaib Irham Minikoners.